Joker versus Baby Joker, pare. Let's go, Rockets, guys. Race to 10 tayo dito sa Rockets at saka yung parlay natin. Rockets na lang din hinihintay. Tsaka syempre, match winner. Please. Ipusoy nyo sila, Jamal Animal. Tinik sa lalamunan ko yung animal na yan, eh. AD, Jabari. Asa, pare. Shot lang, ha. Ano mamasa, tol? Nice one. Okogi! Bang! 3-0 ka agad, please. Okay, depensa muna tayo, pare. Depensa naman. Jamal to Joker. Nice D. Nako. Libreng-libre naman yun. Libreng-libre yun, ah. Pwede pa magkape yung animal na yun, ah. Sayang, shot clock na sa ano. Uy, ano ba naman yun, Sengun? Turnover. Nako. Patay tayo. Nice one. Nice! Bumawi! 4v2, 4v1. Ano ba yun? Bakit naman binato sa muka? Bola pala nila. Pick and roll na naman yan. Ayun na. Nako. Same spot. Nice one. Kapos. Nakachamba ka lang pala kanina, ha? Animal ka? KD? Pasok mo. Sayang. Jamal. Ayun na, ang two-man play nila. Ayan na, ang two-man play nila, pare. Mahirap talagang tibagin yung two-man play na itong dalawang to, eh. Huwag nyo naman sayangin yung parlay ko. Lagi nilang dulo na sisibak, eh. Tapos meron pa akong taya sa inyo, single bet dun. Baby Joker versus Joker. Nice one. Nangitlog si Cam Johnson. Bonus shot. Okay, automatic na kay KD yan. Bonus shot, KD. Automatic yan. Ilista muna, pare. Yung coach ng Denver talaga hindi mo maintindihan kung matanda o baby. Mukha siyang baby. Panlamang. Please, pare. Please, mambawi yan sa Lakers yung nakaraan, oh. Nilaglag nila Wemby. At saka yung sa Warriors. Foul, nice one. Meron ka ng isa, Joker. Isa na foul mo. Umayos ka. Pag ikaw nawala dyan, na foul trouble ka dyan, si Bakayo dyan. Pasok mo. Lamang, 6'5". Oh my God. Please. Isang one stop muna tayo. Isang one stop lang tayo, ha. Cam Johnson. Ang dali naman tumira sa kanila pa. Ano yun? Sengun? Baby Joker versus Joker na naman, oh. Boom! It's Jamal! Please. One stop. Isang one stop. Huwag niyo papatrasin. Si Jamal, bantayan nyo. Please. Naku! Sablay! Diba? Ayan na. Cash out mo. I-cash out nyo na. Baby Joker, tira mo na! Boom! Match winner na lang. Itagos nyo rin match winner.